Cliciwch ar un o'r brawddegau isod. Rydw i yn. Stori. Rydw i yn darllen stori. Rydw i yn hoffi darllen. Mae'r stori yma yn dda. Rydw i yn bwyta cinio. Rydw i yn bwyta brechdan gyda jam. Mae'r frechdan yn flasus. Rydw i yn mynd am dro. Rydw i am gerdded i'r parc. Mae mynd i'r parc yn hwyl. Rydw i yn chwarae ar y cyfrifiadur. Rydw i yn chwarae gêm ar y cyfrifiadur. Mae'r gêm yma yn anodd. Rydw i yn gwneud gwaith cartref. Rydw i yn gwneud mathemateg. Mae rhaid meddwl yn ofalus. Rydw i yn helpu mam i olchi llestri. Rydw i yn rhoi'r llestri yn y sinc. Mae mam yn sychu'r llestri. Rydw i yn brwsio dannedd. Rydw i yn brwsio dannedd yn y bore ac yn y nos. Mae'n bwysig brwsio dannedd yn lân. Rydw i yn barod i fynd i'r gwely. Rydw i yn hoffi'r gwely yma, mae'n braf. Nos da. Y diwedd.